بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: ومتعنا بعلومه في الدارين آمين. Halaman 301. Al-Ishmamu. Apa definisi ismam? Apa yang dimaksud dengan ismam? Apa yang dikehendaki dengan makna al-ishmam? Titik 2. Kata beliau, huwa dhammus syafataini bu'aidat taskini ma'a ba'dhin firajim bainahuma isyaratan ila dhammi awir rab'i wa yumi bihima lil harakati liyadulla bidzalika 'alaiha min ghairi sautin kharijin ila al-lafzi wa innama huwa tahyi'atun bil 'udwi la ghairu. Bainal qausain, dalam kurung, wala budda min ittisali dhammi syafataini bitaskini falau tarakha sara taskinan mujarradan anil ishmami wala yudraku li ghairil basiri ay annahu yura ru'yatan wala yusma'u lahu sautun. Titik. Arti ismam jarsidin yaitu dhammu syafataini. Dhammu itu maknanya mintuna memuyungkan dua bibir. Nah, memuyungkannya orang yang membaca Al-Quranul Karim akan dua bibirnya mintuna. Nah mintu. Bu'aidat taskini, setelah sebelumnya orang yang membaca Al-Quran itu mensukunkan baris dhammah. Nah, baris dhammah yang dibacanya. Jadi matikannya dulu, setelah mensukunkan baru dimuyungakannya. Seperti misalnya lafaz nasta'inu, itu kan dhammah dah. Iyalah, sukun dulu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, nasta'in. Nah, gitu. Ma'a ba'dhin firajim bainahuma, dalam keadaan atau ma'a itu ditambahkan lagi, ma'a ditambahkan dengan ba'dhin firajin, terdapat sebagian infirajin. Infirajin itu renggang. Renggang itu nah, bainahuma, di antara dua bibir itu renggang itu nah. Kada rapat mintu. Nah, kada lain ismam tu renggangnya. Ma'a ba'dhin firajim bainahuma, disertakan atau ditambahkan dengan cara ba'dhin firajin, sebahagian kerenggangan yang terdapat di antara dua bibir ya mintuna. Nah gitu. Darah terbuka. Kalau kita hendak mudah lagi itu lihat di sebelah itu nah ada fotonya. Nah kada bertahan lagi dah nang gitu untung. Nah infirat kalangarannya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah gitu. Nah muyung itu isyarat apa? Memuyungkannya orang baca Quran tah, ya kan? Akan baris dhammah setelah ia mensukunkannya. Sukunkan dulu baru muyung. Nah, untuk mengisyaratkan apa itu isyaratan ila dhammi, mengisyaratkan kepada baris dhammah, yang mana baris dhammah itu mabni. Yalah semalam au ila rafi'i atau awir rafi'i, atau mengisyaratkan kepada dhammah yang dhammahnya itu dhammah rafa atau dhammah mu'rab ngarannya yalah. Dhammah mu'rab. Wa yumi bihima au ma'a yumi'u. Nabata yumi hamzah yang terakhir diganti dengan ya yalah.
karena sebelum hamzah itu barisnya kasrah lalu diganti dengannya wa yumi, aslinya aumaa yumiu, maknanya yushiru. Wa yumi bihima ay yushiru bihima, dan mengisyaratkan ia orang yang baca Al-Quran itu bihima dengan dua bibirnya itu lil harokati, bagi itu baris, baik baris dhammah mabni atau dhammahnya dhammah rafa mu'rab tadi. Liyadulla bidzalika 'alaiha, agar supaya menunjukkan oleh orang yang membaca Al-Qur'an itu bidzalika ay bihima, dengan menggunakan dua bibirnya itu 'alaiha ay 'alal harakati, atas baris, baik baris dhammah mabni atau dhammah rafa yang mu'rab. Min ghairi sautin kharijin ilal lafzi, dalam keadaan tanpa sautin kharijin, suara yang keluar kepada bacaan. Jadi ismam itu kadeda suaranya, bila ada suaranya tuh lain ismam ngarannya, ngaran isyarat aja Bang, mintuna. Nah, isyarat aja tah. Yala nah kadeda suaranya di sini. Mbah nang nyamannya dipaham apa ismam itu, wa innama huwa tahyiatun bil udwi la ghairu, dan hanya saja ismam itu adalah tahyiatun, menggerakkan. Tahyiyah itu menggerakkan aja, tahyiatun menggerakkan bil udwi, dengan anggota, yaitu apa, dua bibir, la ghairu, tidak ada selain dari itu, menggerakkan dua bibir aja. Nah gitu, selesai sudah, itulah ismam. Dalam kurung wala budda min ittisali dhammi syafataini bitaskini. Nah, jasidin, dan tidak boleh tidak dari bersambung langsungnya dhammi syafataini, ya kah? Muyungnya dua bibir bitaskini, dengan mensukunkan huruf. Jadi jangan sampai tak antara tak. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, nasta'in. Nah, langsung kada nasta'in. Nah, itu tak antara ngarannya. Jangan sampai gitu jar sidin. Falau tarakha, nah maka jikalau telah tarakha, terantara, maksud tak antara itu ada jeda waktu setelah sukun tah. Lalu pian misalkan memuyungakan dua bibir pian, nah antara menyukunakan huruf itu nah lawan memuyungakan dua bibir itu ada jeda waktu, ya kan? Mulai berapa detik, misalnya 3 detik, 4 detik, 5 detik, apakan lagi sebilah rokok misalnya habis maginnya ya nenek. Nyawa ka dalam jamban sekalinya jar, ya kan, umpama, ya kan. Ya kan? Makruh tuh orang memperlawas tah keadaannya atau duduknya di dalam jamban atau dalam dois itu makruh nih tuh. Makruh, dan kena orang nang ketujuh lawas di dalam jamban itu kena penyakit was-was, kena was-was tuh rasa kada pas terus, kena sembahyang bodoh, ya kah, seterusnya pakaian rasa najis terus, nah ngalih benar tuh sudah, ya kah, makin dimanjakannya was-wasnya muncul terus nih tuh. Ya, nah hendak sembahyang tah orang sudah parak tuntung, sudah nang ya muqallibal qulub, sudah imam sabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika subhanaka inni kuntu minadz zalimin, hanya kau angkat takbiratul ihram saking buas-wasnya, ya kah, ya kabu wudu tan apa kasihan ya Bang, ya kah, orang nang ubutu dia bil waswasah ini ya kabu wudu tan gimana, habis jumus baju mulai kupiah sampai ujung tapih jumus, hanya tuntung wudu rasa kada pasnya. Kenapa? Nah bisa itu salah satunya karena terlalu lama di dalam WC tadi. Kita bila dalam WC itu segera, bila tuntung itu segera aja keluar langsung. Tuntung bekamih kita langsung basuh tak keluar langsung. Itu jangan tuntung bekamih. Ditihi dulu napa warnanya kami sorong nih jar. Jangan makruh nih itu kita memandang kepada sesuatu yang kharid dari baik kemaluan depan kita atau kemaluan belakang kita keluar, makruh itu hukumnya. Kecuali dihajatkan. Jar dokter kena bila kami hikam nih warnanya begini, jalan ta reaksi obatnya. Nah, itu kada apa-apa. Atau jar dokter misalnya nya garing napakah? Bila misalkan kotoran ikan bentuknya nang kini, nah bereaksi ta obatnya sudah. Misalnya itu kada makruh. Ya kah?
Nah itu bang, terlalu lama, terlalu lawas, ya kah? Mun hendak hilang tuh kan ada aja ulama melajari akan dah cara menghilangkan waswasa tuh hendak tangan kanan di dada sebelah kiri sini nah 2 jari di bawah apa ngarannya di bawah anu kita nih nah pentel susu kita karena hati itu berada di bawah sini kadang mau hati itu sebelah kanan hati itu sebelah kiri hati kita sanubari kita tuh sebelah kiri nah 2 jari di bawah susu kita itulah hati sanubari nang kayak apa guru jur bentuk hati itu yen jak yang bener pian berkiriman-kiriman itu nah ada kena pian kirimi kena amor warna hijau jak nang gitu hati kita itulah bentuk hati kita mirip buah sanoba nah buah sanubari kena adanya nang pinarami tolon beminian ya kena amornya tuh tambus lawan apa lawan panah berarti diterima tak cintanya ya kah ini buahnya nang ahli banana ya kah bah ya kah ahli banana yang gitu itulah hati kita. Nah, andak dada situ, andak tangan kita di atas dada situ bacakan apa? Subhanal malikil quddusil fa'alil khallaqi. Subhanal malikil quddusil fa'alil khallaqi 7 kali. Ini itu nah bacakan. Lalu setelah itu baca ayat iya sya'yudhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dzalika 'ala Allahi bi aziz. Amun dibacakan itu jardang syaitan na asalnya pinagana tah bahalus-bahalusnya. Ya kan? Tapi yang pertama kalinya dulu kita lawan jangan sama sekali dimanjakan gitu tah ya kan? Nah, dianuakan rasa kada pas tu bahaya benar kena. Kasihan kena orang mahadangi ya kan? Kelawasan. Ya kan amun di sini kada digendah orang, amun di Mekah situ ya kan kada gampangan. Terkena di mabit di Mina situ. Ya kan mabit di Mina terlalu lawas di WC. Kada tanggung-tanggung lagi, gendahnya kada nang gitu lagi nang gitu gendahnya nah ya kah? Antri. Iyalah, gitu. Nah, jadi falau tarakha kita kembali ke kitab ini kisah-kisah Jepang ya kah? Falau tarakha maka jikalau tarakha itu tak antara. Nah, maka jikalau telah tak antara napa nang tak antara nang ittisalu dhammi syafataini ta bitaskin domirnya ke sana ta domirun mustatirun fihi jawazan takdiruhu huwa kembali ke ittisal tu nah maka jikalau begini silen terantara oleh bersambungnya dhammi syafatain memuyungkannya seseorang akan 2 bibirnya bitaskin ya kan dengan mensukunkan huruf sudah ulun contohkan tadi tak antara berapa detik misalnya 3 detik 4 detik, 5 detik. Nah, itu ngarannya taskin mujarradan anil ismam. Sara taskinan mujarradan anil ismam. Maka jadilah jarsidin memuyungkan 2 bibir yang mana disertakan dengan mensukunkan huruf sebelumnya yang tak antara itu. Nah, itu jadilah sidin kada taskin mal ismam lagi. Itu taskinan mujarradan anil ismam. Itu mensukunkan nang sunyi nang kosong daripada ismam lain ismam lagi dasin itu ngarannya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, itu ngarannya taskinnya mujarradan al-ismam tak antara tadi, Bang. Jadi ketika sudah taskin langsung aja memuyungkan 2 bibirnya itu nah minta nah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, itu. Habis. Lalu ismam ini siapa nang kawa jenis kelompok mana yang bisa melihat kan tahyiyah aja menggerakkan anggota badan aja yaitu 2 bibir berarti nang melihat tuh kan orang nang masih penglihatannya matanya masih stabil masih normal bisa dengan matanya nang aman ya kan langsung atau dengan pakai kacamata nang kada terlalu banyak istilahnya masih kau melihat amun orang sudah nang kada melihat lagi kada kau melihat ismam tuh seperti orang buta misalnya atau tunanetra. Wala budda li ghairil basir wala yudraku li ghairil basir dan ismam itu sama sekali tidak bisa didapati bagi selain orang yang melihat. Dengan artian begini jasin annahu yura ru'yatan. Cara ismam itu bisa dilihat orang akan sebagai melihat. Dilihat tuh kawa mintuna. Nah melihat nah. Ya lah kalau dilihat tapi lapasnya kada didengar, suara kada didengar. Wala yusma'u lahu sautun dan tidak didengar bagi ismam itu akan
suara. Habis. Nah, dari paham saudara arti rom sudah, arti ismam sudah. Habis. Amma idza qamal qari'u bil ismami ala harfin wastal kalimati. Adapun jarisirin apabila telah mengerjakan, telah melaksanakan oleh orang yang membaca Al-Qur'an bil ismam dengan cara ismam ala harfin atas satu huruf yang berada di pertengahan kalimah jarisirin. Atas satu huruf yang berada di atas pertengahan kalimat jarisirin. Atas satu huruf yang berada di pertengahan kalimat dalam kurung wa yusbihu ta'rifuhu huna, dan jadilah mendefinisikan ismam itu jarsidin nang ismam nang atas satu huruf nang berada di atas satu kalimat. Nah jarsidin nang kayak apa mendefinisikannya, yaitu dhammus syafataini, memuyungkan dua bibir, tsumman fitahuhuma, kemudian terbukanya dua bibir, indan nutqi bil harakati, ketika menuturkan dengan baris. Fa innal ismama la yudraku idrakan jaliyan li ghairil basir. Maka bahwasanya jarsidin ismam itu tidak diperdapati akan sebagai perdapatan atau pengetahuan yang nyata yang jelas bagi selain orang yang melihat. Kada kawa kalau orang buta jarsidin. Wa yumkinu lil qari'il bari'i, dan bisa memungkinkan jarsidin lil qari'il bari'i, bagi orang yang baca Quran nang ahli nang piawai di dalam bacaan Qur'annya, an yumayyiza taghayyuras sauti sama'an indal ismami anhu bil 'ariyyi 'anil ismami, yaitu bahwa membedakan ia orang yang membaca Quran nang ahli itu jarsidin akan taghayyuras sauti, akan perubahan suara. Nah, sama'an pada pendengaran, memang pada pendengaran suara itu ada perubahan indal ismami, ketika adanya ismam anhu dari itu suara tadi, bil ariyyi dengan suara yang kosong, anil ismami daripada ismam. Kawa di sini harus bagiannya membedakan sini. Oh ini bentuk suaranya nah, kawan nah kedengaran nah. Nah ini kalau nang ke ini jenis grammar suaranya, nada suaranya gini, ini ismam nah. Oh kalau mengkini ini kada ada ismam nah harus kawang itu jar. Jadi harus kawa orang nah harus membaca Quran nang ahli itu membedakan itu. Amun kada kau membedakan itu kada ahli lagi ngarannya. Sampai segi itunya lah. Sawaun akana a'ma am kana basiran, sama ada keadaan orang yang qari, orang yang ahli Al-Qur'an nang piawai di dalam bacaan Al-Qur'an itu keadaannya a'ma, orang yang buta. Nah, amkana basiran, atau keadaannya itu orang yang melihat. A'ma ya kah? Ada sahabat Nabi kita buta ya sidin, ngaran sidin Abdullah ibnu Ummi Maktumin. Yalah, sidin ini bila Nabi kita tah musafir atau belayar atau meninggalkan kota Madinah karena ada sebab napa, sesuatu halangan, misalkan berperang Nabi kita berapa misalnya lagi ada urusan yang penting yang lain, maka ditugaskan sidin untuk mengimami para jamaah ibu-ibu atau perempuan. Siapa yang mengimaminya? Abdullah ibnu Ummi Maktum. Luar biasa sidin imamnya tak? Ya kah? Adapun para nang laki-laki, bapak-bapak atau remaja-remaja, Nabi kita menunjuk atau menugaskan untuk mengimami para remaja dan para lelaki ini siapa? Ubay bin Ka'ab radhiyallahu an. Jadi kalau mengimami binian ditunjuk sidin siapa? Abdullah ibnu Ummi Maktum. Kada gampangan. Abdullah ibnu Ummi Maktum ini kan buta dah. Kota Madinah Baharin itu kada macam nang wayahini pang, terangnya luar biasa. Nyamannya, rutenya hendak menuju Masjid Nabawi luar biasa. Bahari kisahnya Abdullah ibnu Maktum ini datang ke hadapan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Datang sini Al-A'man ya Ad-Darir nih. Nang di Quran abasa wa tawalla nih, anja'ahul a'ma. Surah Abasa itu asal muasalnya tak asbabun nuzulnya Abdullah ibnu Ummi Maktum, tapi ringkas ulun cerita singkat ringkas. Jadi Abdullah ibnu Ummi Maktum ini datang ke hadapan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ya kan, harus datang lalu sidin mengadukan
kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tentang masyaqqat hendak menghadiri sembahyang 5 waktu berjamaah ke Masjid Nabawi. Artinya nih ulun Rasulullah mana kada melihat, kemudian kada jua orang nang konsisten dan istiqomah rela menolongi lawan ulun nang sukarelawan nih menuntun tangan ulun hendak berjamaah ke Masjid Nabawi. Nah, ulun bertakun lawan pian Rasulullah minta fatwa hukum bagaimana ulun nih, apakah ulun ini masih diberikan keuzuran kada umpat berjamaah kada apakah ulun kada umpat berjamaah karena lantaran itu tadi alasan sidin buta, jalan itu kan kadap, kemudian rute jalan tuh terlalu jauh umpama, yalah ditambah lagi tidak ada orang nang sukarelawan nang cuma-cuma nih nang kada berduitan jangan kita nang menuntun ulun ke masjid pian. Adakah keringanan ulun kada hendak kada kawa berjemaah ke Masjid Nabawi sini. Lalu jan Nabi kita kini Nabi kita mementingkan Bapak Ibu sekalian pentingnya sembahyang 5 waktu berjamaah. Jar Nabi kita lawan Abdullah ibnu Umi Maktum jar sidin Abdullah sidin nggih sidin ya Abdullah nih. Aku bertakon non ikam jar Rasulullah ikam mendengarlah kumandang azan mulai Masjid Nabawi ini sampai ke rumah ikam mendengarlah bunyi nang Allahu Akbar ya. Dengar ikam tuh lah jar Nabi kita. Seruan azan tuh kedengaran jelas lah. Ya kah? Jar Nabi kita nih di rumah ikam jelas lah. Lalu jar Abdullah ibnu Umi Maktum inggih jelas saja mendengar ulun. Jar Nabi kita ajib jasidin. Nah, selagi ikam masih mendengar, maka hendaklah engkau memperkenankan panggilan azan. Di sini berarti Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menekankan kuatnya sembahyang 5 waktu berjamaah. Ditekankan bagi yang tidak ada uzur syar'i, tidak ada uzur seperti garing dan yang lain sebagainya, dianjurkan benar agar supaya mengerjakan sembahyang 5 waktu berjamaah. Nang gitu. Apakan lagi kita di pinggir masjidnya misalnya, ya Allah di higa-higa masjid aja misalnya makin nyaman kita. Wah kada gampangan pian berjamaah nih. 40 kali pian ya kan takbiratul ihram terus lawan imam 40 hari sembahyang 5 waktu takbiratul ihram terus lawan imam. Zuhur takbiratul ihram lawan imam, kada pernah masbuk. Asar takbiratul ihram terus lawan imam. Maghrib takbiratul ihram terus lawan imam sampai 40 hari mengamalkan catat dari tanggal 1 sampai tanggal 10 berikutnya, bulan berikutnya kan gitu. 40 hari. Nah, maka fadilatnya itu Rasulullah orang itu dicatat 2 kebebasan. 1 kebebasan dari siksa api neraka, 2 kebebasan daripada sifat kemunafikan. Ya Allah, luar biasa. Mudah-mudahan kita kawayah mengistiqomahkan mengerjakan sembahyang 5 waktu berjamaah, ya kan? Jamaah itu luar biasa. Dalam satu riwayat Rasulullah SAW kemanapun baik dalam keadaan hadiran atau safaran, Nabi kita SAW tidak pernah meninggalkan sembahyang 5 waktu berjamaah. Jemaah itu ada lebihnya pian pada sembahyang sorongon. Iya kah? Umpama juga kita kada karuan juga umpama, tapi kada dikamang kita kada khusyuk lah. Umpama kita kada khusyuk juga amunnya kannya ada ulama yang mensyaratkan syarat nang istilahnya tuh diterimanya sembahyang seseorang tuh harus khusyuk. Harus khusyuk tuh ya paling kada banyak khusyuknya. Jangan sembahyang sorongan ya kah? Allahu Akbar jan. Tapi kirakan Mesir malam tadi kalah 3-2 lawan Argentina sekalinya. Nah, balik jukung skornya sekalinya. Balik jukung. Kasihan benar Muhammad Salah berik berdahulu ke Kairo sana ya kah? Muhammad Salah ya kah? Muhammad Salah ya kah? Nah, bila kajak terpikirakan itu mensorongonan bisa kada diterima sembahyangnya. Ada yang mensyaratkan kan salah satu di antara syarat sah sembahyang itu napa? Khusyuk nang keras benar ini. Ya kah? Keras benar nih kah? Nah, tapi lantaran inya berjemaah ayo pian. Ya kan lantarannya berjemaah walaupun imamnya kesana kemari juga, makmumnya kesana kemari juga upama ya kan, tapi lantaran berjemaahnya itu maka Allah Subhanahu wa taala Bapak Ibu sekalian ya kan memandang jamaahnya itu, memandang berkumpulnya itu.
Karena di dalam jamaah itu kan ada terkandung rahmat. Al jamaatu rahmatun di Nabi kita. Orang berjamaah bersatu padu itu rahmat, ya kah? Yadullahi ma'al jamaah di Nabi kita. Ya kah? Perhatian Tuhan itu beserta orang nabukum. Nah, kumpul berjamaahnya itu Tuhan menilai walaupun umpama kada khusyuk tah. Ya kah? Wah, ada gampangan khusyuk ya kalau sekurang-kurangnya kan mulai awal takbiratul ihram sampai nang ya muqallibal qulub tuh nah ingat terus nang dibaca ingat posisi kita nih berada di mana ingat tuh sekurang-kurangnya takbiratul ihram sadar takbiratul ihram doa iftitah sadar doa iftitah baca Fatihah sadar baca Fatihah itu kan sekurang-kurang khusyuk sudah ya kan amun itu bang sorong aja mahayal aja pokoknya mau umpati imam aja tapi lantaran inya berjamaah tadi jur ulun maka dapat saja apa pahala fadilat sembahyangnya tuh diterima tadi. Mudah-mudahan kita kalau sembahyang 5 waktu berjamaah. Amin. Allahumma amin. Kau ma'amalakan ya kah? Nah, kau ma'amalakan. Apa kisah Abdullah bin Umi Maktum bang ya kah? A'man ini kisahnya. Sawaun akana a'ma sama ada keadaan orang nang bari al-qari ul-bari ini orangnya a'ma. Kada melihat kana basiran atau keadaannya tuh basir orang nang basiran tuh melihat secara langsung. Siugianya jar harus membedakannya nang mana suara di pendengarannya tuh nang bujur-bujur ada ismam dan mana suara nang kosong dari ismam harus tahu. Gitu tah. Ya kah? Idil ismamu huna karena ismam di sini maksudnya pengertian di sini adalah al-itsyanu bi thuluthil harakati yaitu mendatangkan dengan sepertiga baris yaitu ismam ala harfin wastal kalimah. Jadi idil ismamu huna ismam nang mana itu nah al-ismam ala harfin wastal kalimah mengismamkan atas huruf yang berada di pertengahan kalimat. Maknanya netizen maksudnya adalah mendatangkan dengan sepertiga baris dhammah. Habis. Lalu itu ada syikil raqam nomor 5 wad'u syafataini indal ismam, meletakkan dua bibir ketika ismam. Lihat nah moyong itu teh. Nah, iyalah. Habis. Wal kufiyun yulaqibuna ma sammahul basriyuna rauman ismaman. Nah. Dan bermula para ulama-ulama yang bermazhab atau yang bernisbah ke negeri Kufah. Orang-orang Kufah, ulama-ulama Kufah, mereka memberikan nama yulaqibun tuh memberikan nama. Asa kata kan laqab tuh julukan ya lah, gelaran ya kah? Nah, yulaqibun mereka memberikan nama, mereka memberikan gelaran, mereka memberikan julukan. Ma sammahul basriyun akan sesuatu yang telah menamakan akan sesuatu itu oleh ulama Basriyun. Ulama Basriyun mengarani sesuatu itu rauman. Ujar ulama Kopion ngarannya itu lain raum bubuhan Basriyun itu ngarannya ismaman. Ya kan mau nih dua buah kota besar di Irak ya kah nang Sabak Bahari dahulu nang Sasak dengan apa ulama. Wah ini mungkin ada aja lagi ya kah. Tapi ulun kalau bisa ke Irak mah ya kah babila kah kena ke Irak nih ya kah ke Basrah dan Kufah atau mungkin ini ada aja ulamanya karena kita akses ke sana jarang kan kita komunikasi ke sana tuh jarang kita. Coba teh orang kita adalah datang dari Basrah aja. Jarang. Datang dari Irak sudah jarang mengaji, jarang ini ya kah? Jarang sudah. Nah jadi ringkasnya dua buah kota ini atau dengan dikehendaki dengan napa Iraqain fil Iraqaini wasyami ya la asyraqal badru alaina waqtafa badrut tamami misla husnih ma ra'aina fil Iraqain wasyami. Iraqain dia Kufah dan Basrah. Dua buting Irak dia harus tahu sorong. Sebuting aja. Kenapa guru Iraqain itu maksudnya Basrah dan Kufah maknanya. Yalah. Amun kananakan kalau tahu berarti Irak ini dua aja ada Irak tiruan sebuting hajan jadi ya kan. Lain. Itu ngarannya maksud Iraqain di syair itu adalah Basrah dan Kufah. Jadi membaca syair itu harus tahu juga maknanya apa arti Iraqain. Yalah. Nah, kita kembali ke kitab. Wal Kufiyun dan ulama-ulama mazhab Kufah jadirin mereka memberikan julukan, mereka memberikan nama dan gelaran akan masammahul Basriyun akan sesuatu yang menamakan akan sesuatu itu oleh ulama Basrah rauman, ulama Kufah mengarani ismaman. Jadi menurut ulama Basriyun raum namanya ujar Kufiyun kada itu ismam, sebelain ajanya berdua nih ya kah? Nah, berdua kelompok nih.
Tapi ada masing-masing punya dalil, ada masing-masing dengan punya data dan alasan, sah-sah aja kan. Perbedaan itu kan sah-sah aja. Sah-sah aja yalah. Habis. Lalu wama sammauhu ismaman rauman, dan ulama Kufah, ulama-ulama yang bernisbah ke negeri Kufah, mereka menamakan, mereka memberikan gelaran dan julukan akan sesuatu, yang menamakan akan sesuatu itu oleh ulama Basrah, ulama-ulama Basrah ismaman, ulama Basrah menamakan ismam. Sekalinya Kufiun menamakan apa? Rauman. Kada maulah. Ya Allah, cocok aja lah sepasangnya ya Allah. Nah, belainan itulah, ya kah? Artinya ya itulah. Ya kah, berpasang ada nang kini pendapat ya kah? Nah. Kama annal ismama inda ahlil adai yutlaqu ala arba'ati ma'anin. Sebagaimana perbandingannya Jersiden, bahwasanya ismam itu menurut para pakar-pakar Quran, ahli-ahli di dalam bidang bacaan Quran, ismam itu bisa dipakaikan, yaitu bisa dipakaikan dan digunakan atas 4 makna. Ismam itu ada 4 makna. Bayangkan satu lapas tapi mempunyai 4 makna. Nah, pengarangnya mustarok pengarangnya. Ialah mustarakun ya kah? Satu lapas tapi makna banyak. Ya kan, lafdzun wahid tapi maknanya lebih dari satu. Nang lawannya mustarak itu apa? Mutaradif kah? Mutaradif itu lapas banyak, makna sebuting. Makna satu, bunyi musti banyak mana berpuluh-puluh lapasnya, harusnya maknanya sebuting aja. Nah, itu ngarannya mutaradif. Nah, yutlaqu yaitu diitlakkan akan ismam itu sin ala arba'ati ma'anin, atas empat makna. Ahaduha bermula salah satu di antara 4 makna itu, arti ismam itu yaitu dhammus syafataini, memuyungkannya seseorang akan 2 bibirnya, ba'da iskanil harfi, setelah ia mensukunkan huruf indal waqfi, ketika berhenti, likullil qurra'i, bagi keseluruhan imam-imam qiraat. Nah, ini sesuai dengan definisi yang telah terdahulu, wa huwa ma taqaddama dzikruh. Dan ismam kalau begini definisinya yaitu sama dengan ismam yang telah terdahulu sebutan definisinya. Sudah barusan kita belajar tadi yalah, barusan kita baca tadi. Wasaniha, dan bermula yang kedua dari 4 makna. Yang kedua dari 4 makna ismam. Yang kedua dari 4 macam makna ismam Jersiden. Ikhfa'ul harakati, menyamarkan baris, bainal harakati wassakini, di antara baris dan sukun. Kama fi qawlihi la ta'manna ismam ya kah? Indal kulli, menurut keseluruhan imam-imam qiraat, menyembunyikan, menyamarkan baris. Yang mana menyamarkan baris ini, lalu baris itu seolah-olah antara baris dan sukun. Qalu ya abana ma laka la ta'manna ala yusufa wa inna lahu lanasihun arsilhu ma'ana ghadan yarta' wa yal'ab wa inna lahu lahafizun. Habis. Wa thalithuha, dan bermula yang ketiga dari 4 makna itu, arti ismam itu ada khaltu harfin biharfin, ada juga maknanya gitu, mencampur huruf dengan huruf yang lain. Iya kah? Ka khaltis shadi bizai, seperti mencampur suara shad dengan suara huruf zai. Ismam juga ngarannya fi as-sirat, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ada qiraat kita. Ada qiraat situ riwayat amun kada khilaf ulun kumpul sen baca kita. Riwayat kumpul baca ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Sah jalan sembahyangnya, sah benar. Karena Nabi kita membaca nang kitu. Nabi kita pernah membacakan nang kitu lawan sahabat mutawatir, sahabat membacakan ke bawah sampai kepada ya kah? Nabi qaulun maros Ibnu Katsir Bazir sampai kepada Ibnu Katsir sampai kepada Imam Kumbul baca gitu bercampur gitu. Nabi bina zirat itu jar pada dasar bacaannya gitu. Ada juga dengan sin, ihdinas siratal mustaqim. Siratlah bacanya bisa dengan bisadil khalisah, ihdinas siratal mustaqim, itu ada qiraat gitu. Kemudian ada dengan sin, ihdinas siratal mustaqim, atau dengan gini nah,
ihdinas siratal mustaqim. Ismam 3 buting nang kada tu ihdinas siratal mustaqim bisyin la maujud ya kah? La maujud itu qiraat nang ampun bacaan itu ya kah? Bukan qiraat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita kada populer di sini. Nang memakai dengan sin dan mencampur shad dan za itu kada populer di sini. Populernya kita bisad. Itulah sudah yang kita pakai. Karena riwayat kita hafaz dengan shad, Imam Asim dengan shad, seterusnya nah kita pakai dengan shad saja. Terkecuali kita misalnya berjalan ke daerah manakah, daerah Maroko sanakah misalnya, ya kah? Nah, di situ qiraatnya beda dengan kita. Lalu imamnya membaca yang itu kada perlu muparokoh kita. Ada pasih imamnya jujur siapa? Kada pasih. Ada siapa? Kada pasih. Pas saja bacaan orang tuh. Kitanya nang kurang tahu kadang-kadang ya kah? Nah, Mesir ta Waras bacaannya misalnya banyak situ. Kada apa-apa, sah aja. Ada jadi masalah. Paham nah? Merubah arti lah, kada merubah arti. Habis. Nah, wa musaytir ada qiraat bacanya itu nah wa muzaitir, wa muzaitir. Nah, ismam. Kemudian waman asdaqu kita kan dengan shad waman as. Nah, ada banyak waman azdaqu, azdaqu gitu, azdaqu. Yusawwir ma dia baca kita nah yuzawwir indaman yushimmuha jar menurut ya kan rawi atau imam yang mengismamkan ia akan apa shad dicampurnya dengan suara zai ya kan as-sirat tadi ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ada qiraat kita habis warabi'uha dan bermula yang keempat dari 4 makna ismam yaitu khaltu harakatin biharakatin ukhra mencampur baris dengan baris yang lain. Ini ada juga qiraat begini. Qiraat siapa ulun kada ingat imamnya termasuk qiraat sab'ah juga ka khaltil kasrati bid dhammah seperti mencampurkan baris kasrah dengan dhammah fi nahwi qila dukhulu. Kita baca qilala. Nah, imam ini bacanya dengan model kita bercampur antara apa? Antara kasrah dengan dhammah qila dukhulu abwaba. Ada qiraat kita wa ghidal ma. Ini bacaan kita nah wa ghidal ma wa ghidal ma wa ghidal ma. Ya kah? Dipadahkan ghidha kada ghid kada juga pulang. Qila bi'a. Waji'a waji'atun waji'a ini harus Bang belajarnya harus musyafahah. Ini mau tabar juga qiraatnya indaman yushimmuha menurut imam yang mengismamkan yang mencampur ia akan kasrah dengan dhammah. Amal ikhtilas sampai di situ kita belajaran pada sore hari ini. Wallahu alam bisawab. Allah nang maha alim maha mengetahui ya kah dengan nang bujurnya seberataan. Sampai sini dulu habis. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد قالوا أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين.